Selamat datang di Arisa Amelia Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to back Arisa Amelia Channel. Halo teman-teman semuanya dimanapun berada. Jadi teman-teman ya, di kesempatan video vlog Arisa Amelia Channel kali ini saya mau menaiki speedboat yang kemarin teman-teman ya. Jadi teman-teman dimanapun berada, saya ucapkan beribu-ribu terima kasih. Oke, biar teman-teman tidak penasaran, saya mau mencoba buat ini teman-teman menaiki speedboat dan bermain-main. Jadi buat teman-teman saksikan terus keseruan video Arisa Amelia Channel kali ini. Saksikan terus ya teman-teman ya, gimana keseruan video vlog Arisa Amelia Channel kali ini. Saya mau menaiki speedboat teman-teman. Jadi saya pengen bermain-main bersama speedboat itu teman-teman. Nah, kebetulan itu speedboatnya. Jadi buat teman-teman semuanya yang baru menemukan channel Arisa Amelia Channel, jangan lupa di subscribe, like, comment, and share. Oke teman-teman, ikuti terus keseruan saya mau bermain-main bersama speedboat baru teman-teman. Alhamdulillah. Itu terus ya teman-teman, gimana keseruan video vlog Arisa Amelia Channel kali ini. Saya mau bermain-main bersama speedboat baru, speedboat fiber di lautan teman-teman ya. Oke teman-teman, cekidot, ikuti terus ya. Jangan lupa di subscribe, oke? Nah, saya mau naik ini teman-teman ya. Ikuti terus gimana keseruan video vlog Arisa Amelia Channel kali ini menaiki speedboat baru. Oke? Bismillahirrahmanirrahim. Doakan ya teman-teman, semoga tidak terjadi apa-apa. Oke? Nih, alhamdulillah. Sekarang saya sudah menaiki speedboat ini. Seperti ini teman-teman. Nah, buat teman-teman ikuti terus biar tidak penasaran teman-teman. Ini mau menuju ke tengah teman-teman. Nih, seperti ini ya. Ini didorong dulu saya teman-teman. Ini saya lagi di atas speedboat baru teman-teman. Halo Yan, kau tinggal sana dulu ya. Kau di mana duduk Mas Sen? Terus Pak. Wih Kak, Bang. Dia udah biasa di kampung dia nih. Ada. Oke teman-teman. Sekarang kami mau jalan-jalan nih teman-teman. Kami lagi di speedboat. Seperti ini. Nah, teman-teman. Kami lagi di speedboat nih. Pemandangannya begitu indah. Alhamdulillah kami jalan-jalan teman-teman. Nih airnya nih, wow, keren. Mana gemercikan airnya nih. Nah, nih jalan-jalan dan melihat pemandangan yang begitu indah. Nah, sangat indah.
bermain-main di lautan. Nih pemandangannya begitu indah. Wow. Keren. Kencang teman-teman, kencang sekali. Sangat kencang, lihat pemandangan. Wow. Ini pemandangannya begitu indah teman-teman. Pulau dewasa. Di sana. Bermain-main. Duduk dulu sini. Sangat indah teman-teman. Gila nih. Pandangannya begitu mempesona. Mantap. Jalan-jalan paket berikutnya. Jalan-jalan kita. Buat teman-teman yang baru menemukan channel Arisa Mulai Channel, jangan lupa di subscribe. Ya teman-teman, jangan lupa di subscribe ya. Main-main kita di Speedboat River. Di Speedboat River teman-teman, jalan-jalan.
sekali pemandangannya. Oke teman-teman, ikuti terus ya videonya sampai dengan selesai biar tidak penasaran teman-teman. Nih. Wow. Sangat indah sekali. Gimana naiknya, enak? Mantap.
kapal-kapal teman-teman nih berlayar. Pemandangannya yang begitu indah. Wow, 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 wow. Silau ya, silau. Bapak pengeras. Mana ini tidak nampak? Kita melihat pulau. Nih, pohon-pohon.
kemana ini? Oh ini. Kami mau ke pinggir ya teman-teman ya. Ke pinggir dulu kami. Lamatin lah. Seru sekali. Alhamdulillah ya teman-teman. Oh. Oh. Sini. Alhamdulillah sampai juga kami teman-teman ya. Dapat belum? Oh tuh. Kan dapat dah. Hihi. Dah. Alhamdulillah teman-teman, kami udah mengetes tadi. Alhamdulillah kami bukan itu bermain-main bersama speedboat ferry. Ada juga orang mandi-mandi. Seperti ini teman-teman, alhamdulillah. Rabbil alamin. Tapi katanya Bang Agus nak ke sini nanti. Ada orang mandi. Katanya. Iyalah mungkin. Kan nampak dari depan. Sinilah kau. Jadilah. Mas Tans ya? Udah lama kerjanya sebagai pembersih baling-baling. Kok kolor-kolor ku basah. Ayo Bang, mau mandi dulu Bang ya? Mau puas-puaskan dulu ya? Iya. Itu tadilah teman-teman ya, video Arisa Amle Channel. Semoga teman-teman terhibur dengan video vlog Arisa Amle Channel kali ini, bermain keseruan di speedboat baru. Ya tadi alhamdulillah speedboatnya tidak ada yang bocor teman-teman ya, sukses. Jadi tinggal kami mau mencari jala ikan. Apabila ada kesalahan di dalam video
kali ini mohon dimaafkan ya teman-teman. Buat teman-teman semuanya saya ucapkan beribu-ribu terima kasih yang selalu setia mendukung channel Arisa Amelia Channel. Hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala lah yang membalas kebaikan teman-teman semuanya. Oke teman-teman semuanya, cukup di sini dulu video kali ini. Saya ucapkan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silau ha. Silau. Mana nampak?